sung cherni tong mung chamung bay tatong di Subray Jesu Kristo tay sa painani Nung lea boni bagay se tiar hong khade Subray Jesu le no no tabuk khalok kitong mani se nung lesay mano mude khaki phil si dinang subray yung no ni apriya phar si di tiar wong si di ta khukro tiar hong si di Bukhukro Oh Anita Kukro Oh Anita Kukro Subray Jesu Kristo te sa painay bagi se tiar hong khade tiar wong khade nang ha tiar wong khade nang